Seo oscailt a figiúil Gaelscoil na Mans na Banna Borca ar na Muileh. Thosaí an Gaelscoil seo sa bhliain 2010 le 4 páistí. Thosaí muid sih iargolta in sna sléibhte agus an sin thosaí 4 eile an bhliain in dhééis sin agus im mbliana bhag muid an scoil go dtíana seo ar an príomhthóir agus thosaí dair dhéag I mí man fór agus fearmuid an aitheantas oifigiúil am mbliana so tá muid seanna sásta. Is céim han tosaí táhachtach an lá seo I bhórbairt na Gaeilge a gan blion dún. Fearmuid an fargní seo a mí fiara agus héilmuid go méid sin níos fearr an farg níomhaga go dtí atbhfuil an níoscail deanan sé deferáil ward in na páistí le tána heisne le gacu agus anis tá níos mó aitheantas ag an pobl omlan ar an scoil. It started with about 4 people who sort of looked around and said, we really need to bring Irish back to the Mourns. We started with 4 children in the Park Pella and Quarter Road. We had a lot of help. We had a lot of discouragement. We were told it would never work. We wouldn't get it off the ground, but we could try. And we did. Ní raibh agam an méid an an é dhéanamh ach tá a lán neart agus fuinmh ag na daoine ó ceantar seo agus tá an scoil ann is. Rud is táhachtach ná go mbeadh Gaeilge ag na páistí. Má tá Gaeilge ag na páistí agus tá na páistí ag freastal ar scoil mar seo. Bé Gaeilge ag an glún seo agus an glún atá le teacht. Mulam obair na Éirí agus an takeíocht an taléirí acu Bert Starberts na Gaelscoil. Táid i dréimhil go mna for Jan níoscoil am léana. Le codí dé beidir 3 cinach go táid go master cinse go mna for Jan níoscoil ceann an glan an olar a gan dhéire agus an darna ceann ar gahar ardwatha agus le codí dé buna for 3 ceann ar a céadú an ardwatha dhéan. Sin go dtéag an dóid na brímuid go gahíonn na níoscoil an na bunscoil nas go gahíonn na bunscoil an na hirscoil na ceantar. Tá an scoil seo ag chur leis néú, ag chur leis le fás agus le forbais na hirscoilíarta sa ceantar mar do solathair nó do scrúthaí ar bunscoilíarta ag gaiisi nilinn agus bé le chudí dé páistí na bunscoile seo ag airstú se ag an éarhain leabhal so ar bhela géigean tan facaiste omlan ag daltaí na ceantar seo agus ag tuismithirí. I think the growth of the Irish language sector over this last 10 years has been remarkable, and that has been a combination of working in partnership between ourselves and County Gaelscoil with Gaelscoil out there, but more importantly, communities wanting and the demand for Irish language and the recognition that good Irish medium schools is good for education, and young people being bilingual is good for them in terms of their personal development, their learning skills and their employability as well going into the future. Ceapan gur cóir daoine a bhealach chun teanga caint agus is féidir páistí agus is mór a thuairlaat má dhéanú sin agus tá sin cruthaithe sa scoil seo freisin. Dúirs gur scoil fáilte é ó hiúil meis teach an seo tránna bhíosagam gur áit ná dúirthe jazz é do páistí agus is éacht é sin tá déanta ag pobl na scoil seo. A dó a 3.